Baby, nwng ano hamjaya na? Baby, nwng ano chajaya na? Hani bagwi no nwng tini ang bai onek hachal. Nwng ano hamjayani bagwi no, nwng ano chajayani bagwi no, nwng tini ano saichung khaiwi nai yakarwi kwlango. Nwng judi se ano hamjakha hinkhe, nwng judi se ano chajakha hinkhe, nwng tini ano yakarwi kwlang glak khamu, nwng tini ano saichung khai kwlang glak khamu. Ani bwkhano kosto rwui nai nwng thang glak khamu. Ang nono waisu waisu muitu manwi nai call o khai khe bo nwng ani call no cut khai rwo. Au, nwng ano hamjakha hinkhe waisa le call khai khamu. Au, nwng ano chajakha hinkhe nwng ano kuni dino phano poknani nang glak khamu. Au, nwng ano hasa hamjaya hinkhe ba bro ano ba muitu mansina sa, pogwi no thangsinai ta nwng ba ano. Au, kha khaio ang, ang nini muchungtwi nono tonwi manya. Tamoni hinkhe ang kwrwi borok, ang gorib borok, ani rang puisa rok se kwrwi hinkhe ba. Au hinkhe dolok, tinini bagwi video moso jorano Skalini Borok YouTube channel ni wngwi ang norokni takhuk, hekhe ba norokni kiching Elen. Dolok, mo video no bomo hai wngjakha, please comment khai sanani ta pokdi, tai ani channel no subscribe khai kwlang hangdi, video no like ridi and share khainani ta pokdi do.